Haba daripada Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab Muraqi Ubudiyah, "Man yazdidul ilma wa lam yazdidu taqwa." "Man yazdidul ilma wa lam yazdidu taqwa, fahuwa halik." Siapa saja yang bertambah ilmunya, tetapi tidak bertambah baik amal, takwa, iman, dan perilaku tanyoe sehari-hari, maka ureuëng nyang meutamah ileumèe tapi han meutamah toe deungon Allah, meutamah ileumèe tapi hana meutamah dekat geutanyoe deungon Allah, meutamah ileumèe geukheun nyan nikmat. Karena nikmat nyang terbaik, roh geutanyoe ureuëng peuseutôt ileumèe agama, nyan nikmat terindah nyang neujok lé Allah. Setelah ada iman, setelah ada Islam, untuk mempertahankan iman dan Islam, mau tidak mau geutanyoe harus selalu belajar ilmu agama. Karena perintah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Ittaqullah." Meunyoe gata beriman, beuyö gata keu Lôn, neupeugah lé Allah. "Haqqa tuqatih," bèk yö keu karena peue laén, tapi yö karena memang gata teumakot keu Lôn, teumakot keupada peuraturan Lôn, dikarenakan gata beutôi dalam iman. Selanjutnya Allah Ta'ala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai ureuëng nyang beriman, Lôn peuingat gata, hai hamba meutuwah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté gata keucuali maté gata beudalam Islam. Timbul pertanyaan, nyoe malam nyoe na watèe 15 minét ataupun 20 minét sigohlom tapiôh, tabi hak kepada hadirin, meunyoe na pertanyaan, neutuléh bak keureutah, geuintat di panitia tanyan, óh lheueh nyan keureutah nyan neumè keunoe. Teukeudi meunyoe jeuet tajaweueb, insya Allah tajaweueb. Meunyoe han jeuet tajaweueb, akan tabri, akan geubri jawaban lé gurèe-gurèe geutanyoe treuk. Baik kaum mak, kaum ayah, meunyoe neuneuk teumanyong, maka silahkan neutuléh bak keureutah, hana tabi mic saboh-saboh, takot trép that bak taintat-intat mic pih nyoe, óh lheueh nyan na masalah peue laén pih nyoe. Meunyoe teukeudi na pertanyaan, maka pertanyaan nyan neutuléh bak keureutah, neupeuduek keunoe, lôn kalon neutreuk, tabaca pertanyaan nyan, tameudoa bak Allah beuna jawaban. Dan andai kata hana neuteumanyong, neuteumanyong langsong meuseu bak media nyoe, jeuet cit. Nyang neuikuti acara na media sajan na pih, eunteuk lé pengurus ataupun admin akan geubaca pertanyaan nyan, dan insya Allah tameudoa bak Allah Taala beuneubri pemahaman geutanyoe, beubeureukat ileumèe geutanyoe, óh watèe tareumpok jawaban. Ka, pertanyaan nyang pertama. Ék maté teuteuma geutanyoe dalam Islam? Nyoe pertanyaan rayeuk. Nyang neuklik lé para ulama, nyang neutakuti lé ureuëng-ureuëng awai, sampai-sampai trok bak tingkat geumeudoa, "Allahumma ahyina alal iman, wa amitna alal Islam, wahsyurna ma'al iman, wahsyurna ma'al muslimin." Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, ya Allah, neupeuudeb di ateueh Islam. Ya Allah, meunyoe neupeuudeb lôn, neupeuudeb di ateueh geunaréh iman. Meunyoe ka maté lôn, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh iman. Dan, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh agama nyang neuboh nan agama Islam. Teungoh bak uroe kiamat, ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng nyang bangkét daripada kuburan bangkét deungon iman. Dan, ya Allah, neusayang keu lôn, neupeusapat lôn dalam kawan ureuëng nyang Islam. Nyan doa nyan, doa nyang neumeudoa lé para nabi-nabi, dan doa nyan nyang ka lheueh neupeuturi lé Nabi keu mandum para sahabat. Teumasok nyan doa nyan geuyue meulakée bang dayah. Sabab, beurangkapeue mantong hebat geutanyoe uroe nyoe dalam donya, hana yum keuhebatan nyan meunyoe Islam hana beujalan dalam udeb geutanyoe. Taduek dalam nanggroe Islam, lahé tanyoe daripada mak dan ayah nyang Islam, dan lé geutanyoe sampai deungon malam nyoe mantong tapeugah droe Islam. Seudangkan keujadian dalam keuhidupan geutanyoe gohlom meuri pih meubacut geutanyoe nyoe ureuëng Islam, baik seucara lisan teuh, baik keuhidupan teuh, muamalah teuh. Arti muamalah keuhidupan geutanyoe, baik bak mita péng, bak mita beulanja, bak mita raseuki, bak tamudeb deungon teutangga, dan bak tapeutimang saudara, dan lain sebagainya sesama Islam. Gohlom deuh teungku geutanyoe ureuëng Islam lagée geupeugah lé Nabi Muhammad. Tanyoe umat-umat Nabi Muhammad, teutapi aturan nyang geupeugah lé Rasulullah sampai deungon malam nyoe geutanyoe gohlom bisa tajalankan, seudangkan umu tanyoe ka 50 thon, umu tanyoe ka 55 thon, umu tanyoe ka di ateueh 40 thon. Apalagi yang mesti kita pertahankan, peue teuma nyang that brat takarat uroe nyoe, sehingga lé geutanyoe hana tareumpok peutimang tugas nyang ka lheueh neujok lé Allah. Nyoe peutanyaan rayeuk. Kiban makna tanyoe ureuëng Islam tapi hana hi dalam Islam? Seumahyang hana, dawa rata sagoe, tameupaké ngon syarat, bahkan trok bak tingkat tameudawa saboh ma saboh yah teuh. Hana lé peurdamaian, ka tameugaréh-garéh urusan dunia, dan bahkan na nyang beurani berbicara sampai ngon uroe kiamat geutanyoe hana lé tameusyedara. Peue ka nyan lé geutanyoe? Jén pane, iblih pane, taghut pane, nyang ka dijak peupaké geutanyoe deungon syedara ma teuh, nyang saboh mak saboh yah, nyang udeb geutanyoe memang hana bisa hidup sendiri, dikarenakan kita membutuhkan pertolongan orang lain dalam dunia nyoe. Nyoe neucit mak ilée siat treuk tareumpok putra nyang taneuk peugah nyoe. Nyoe lôn ci intat ilée bacut-bacut. Taintat persoalan, taci kalon kehidupan, taci peugét perbandingan dari uroe nyang ka u likot hingga deungon malam nyoe, dari thon u likot sampai ka meugantoe deungon thon barô kali nyoe. Ék maté geutanyoe dalam Islam. Ma meunyoe hana maté dalam Islam bagi, teukeudi meunyoe hana maté dalam Islam, ka teuntée geutanyoe maté di luwa iman. Untuk ngat seulamat Islam, peureulée ilée tapeuseulamat iman. Untuk ngat seulamat iman, meusti geutanyoe laksanakan peurintah nyang na dalam Islam. Untuk ngat na tanyan bandua, iman beuteujaga, Islam beu-ék takeureuja, nyan lé geutanyoe hanjeuet han dalam kategori keuhidupan keuluwarga. Ma, yah, aneuk, peurumoh, ateueh nama ureuëng nyang na lam rumoh tanyoe, hanjeuet na meusidroe ureuëng, hanjeuet na anggota keuluwarga nyang tatanggong jaweueb 100% lé geutanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang leupas daripada iéleumé agama. Teukeudi meunyoe na lam rumoh tanyoe ureuëng khianat agama Allah, teukeudi tapeuliara lé geutanyoe, tameuudeb lam saboh rumoh, iyueb bubông rumoh nyan, dalam tanggong jaweueb geutanyoe ma, dalam tanggong jaweueb geutanyoe yah, na keuluwarga, na darah geutanyoe nyang ka diboh iéleumé agama, han lé dimeuseutia deungon iéleumé agama, beurarti geutanyoe ka takeubah musoh dalam keuhidupan keuluwarga tanyoe. Apapun nyang tanyoe lakukan teutap han beureukat cara meutuah. إن الله وملائكته